¿cómo están? El día de hoy estoy súper contenta porque el día de hoy vamos a hacer slime. Si no saben qué es slime, no saben lo que están haciendo un pecado. Ok, no. Ese, no volteé la cámara. El slime es esta cosa. Se rompió. Nunca había pasado esto, que se lo rompió. Creo que lo hizo con mucha fuerza y se rompió. Sí, no te lo pegues en el cabello. Un consejo muy servible. El slime es esto que se estira, es crunchy, algunos son fluffy. Y esta es mi parte favorita de hacer con los slime. Mira. Espero que se haga porque este slime ya lo tengo hace mucho y la verdad ya, ¿cómo se oye? Ya no lo había agarrado hace mucho. De hecho tengo mucho, la verdad, de brillantina y eso. Pero es que eso no me gustan mucho porque como no quedan tan padres. O sea, tú ves videos y quedan, oh my god, porque no se sienten tan padres como slime sin brillantina. Por eso a mí no me gusta ponerle brillantina. Pero sí tengo varios slimes con brillantina. Así que este es slime. Bueno, y lo que... Bueno, sí, no vamos a hacer sí vamos a hacer slime. Pero se me ocurrió hacer una cosa que... con el slime muy padre. Bueno, yo tenía este vaso de Starbucks. Y le puse esta etiquetita. Bueno, le puse esta etiquetita, pero el logo original es este. Pero bueno, sí, se ve más bonito, sí, yo creo. Bueno, la idea es hacer ahorita slime. Slime. Y pues voy a hacer slime así. Y lo voy a revolver. Les voy a enseñar cómo para si quieren hacer slime y hacer esto. Pues primero tienes que conseguir un vaso parecido o del de Starbucks. Voy a hacer el slime y lo voy a poner aquí, en el vaso. Y después le voy a poner pintura rosa para que se haga rosa el slime. Y ya. Y después lo voy a poner para que sea la espuma. La crema batida va a ser espuma de afeitar. Lo voy a hacer así. Después le voy a poner chispitas, como si fuera estas chispitas, pero es pintura. Y lo voy a cerrar, le voy a poner popote, a ver cómo queda, pero es slime, o sea. Y también había pensado en estos papelitos de pancakes, que son verdes. Tengo estos tres, no sé cuál usar, el morado, el verde o el chiquitino. Estoy entre uno de estos dos, que son más grandes. Este es el mediano, pero no se me hizo muy bonito, ¿sí? El mediano mini. Ay, que está bien bebé, está bien chiquitito. Creo que el mini, vamos a hacerlo mini. Vamos a ponerle slime, vamos a ponerle crema de afeitar y pues también vamos a ver cuál queda mejor. El Starbucks o el cupcake de slime. Así que me acompañas, vamos a comenzar. Bueno, para hacer el slime voy a utilizar un popote para revolver, para no usar cucharas ni nada de eso. Pues el pegamento Bully, te lo juro, Bully, porque no te va a salir con otro. Y si no, pues si no tienes alguno de estos ingredientes, puedes buscar en internet, puedes usar otro tipo de slime. Un recipiente, jabón Salvo. Salvo te salva de la mala grasa. Ok, no, espere. Bueno, sí, Salvo. Y ya. Bueno, vamos a echar casi todo porque es mucha esta cantidad, así que... Oh my god. Oh my. Creo que hice un mugrero. Sal. Ok, me manché toda. En serio. Ay, es que no estoy viendo y como que nada más le hago así. Ayuda. Ok, hice un mugrero. Te voy a poner en pausa. Bueno, no sé si me va a alcanzar con este, así que le voy a poner tantito de este. Pero lo malo es que este tiene agua, así que... Bueno, quedó ahí como lechilla.
Ok, tengo que repartir todo porque... Oh my god, el slime ese se está pegando en todas partes. Bueno, tengo que repartir como que para un pedazo de este y otro pedazo del otro, así que espero que alcance. Bueno, vamos a echarle ahora el salvo. Salvo, me salva. ¿Dónde está el popote? Aquí está, es como transparente, no se ve. Bueno, luego pues, si quieres fluffy. Sí, para que se haga más. Aunque ya le voy a echar. Oh my god, no la revolví. Sale toda líquida. Ok, ya. Creo que ya. Le puse crema de afeitar para que se haga más espeso y quepa más. Ahí se va haciendo. Le voy a echar el colorante. Bueno, es pintura, pero somos pobres, ¿es cierto? Nada, no es cierto. Creo que yo me podría. ¿Cómo está? Es que este popote como que se dobla y no se puede revolver bien. Con el Starbucks, no voy a gastar un popote porque no. Que me hubiera traído los otros porque los otros son como más duros. Ese es como que nada más lo doblas y se dobla. Nada más lo doblas y se dobla. Aunque le voy a echar más colorante porque no se ve. Bueno, miren. Que creo que necesita más jabón porque esto como que ya está quedando, pero no está lo suficiente para hacer slime. Este slime es súper fácil, háganlo y está súper padre, en serio, o sea, no se va a repetir, tiene que salir. Bueno, si no lo hacen con los mismos, pero si lo hacen con acción no les va a salir, ni con otro pegamento, lo tienen que hacer esos a fuerzas, en serio. Bueno, no sé, pero sí, yo he probado con el pegamento normal y me salió un fake, o sea, me salió todo aguado. Miren, ya está quedando. Ok, creo que le voy a poner más rosa porque es fluffy. Ok, no sé, creo que no voy a hacer el cupcake, nada más el Starbucks porque creo que no me va a alcanzar para todo. Así que yo creo que nada más le voy a poner. Miren, qué hermoso, es el color ideal. O sea, es rosita pastel. Me voy a quitar todo esto de la mano. O sea, en serio, se siente raro. Como los videos satisfactorios. Esto se prepare. Lo tienen que hacer algún día, en serio. Y fluffy es mucho más satisfactorio. O sea, de lo que ya está, no entendí. Ay, mi pelo. En serio, no es recomendable ponérselo en el pelo. Atención. Creo que ya quedó mi slime. No te pegues. No es mucho porque ya me había gastado el pegamento mucho, así que pues ahí está más o menos. Ahora, ¿saben qué? Pensándolo bien, no voy a usar estos porque no me gaste mucho porque el vaso es muy grande, así que mejor no voy a hacer el cupcake, nada, voy a hacer el Starbucks. ¿Se lo haces bien? Está mejor no. Espero que quepa todo porque si no, no. Vamos a ver cómo queda. Vamos a echarlo. No manches, es súper poquito. Es súper poquito. No, miren lo que es. Ok, ¿saben qué? Puedo hacer algo. Puedo convertir este slime en rosa. Es que no sé si se puede porque es que yo no tengo más pegamento. Sí tenía. A ver. Es que estaba como que en el otro lado. Es que está en el otro lado. Pero no tengo mucho. Está en el otro lado. Es que todo. Bueno, lo voy a echar para que no se tarde mucho video. Todo. Bueno, chicos, en serio, esto es un fake. O sea, nada más hice pegamento. Pero tengo este otro slime que es verde claro y no tiene ni perlitas ni nada. Porque se me estaba ocurriendo. Este slime, es que, casi se me pega el pantalón. Este slime tiene piedritas
como si lo pueden ver aquí. Tiene piedritas y no. Y como es gris, no creo que le quede el color rosa. Pero como este es verde y no le eché colorante, yo creo que se puede hacer volver a hacerlo, ¿no? Así que, miren, esto es lo que hizo. Muy poquito. Pero ahora vamos a mezclar este aquí. Vamos a ponerle pegamento. Y espuma de afeitar. Vamos a revolver. Es que está como que muy aguada ahora. No sale. Ah, me pasé. ¡Ay, qué bonita! Me lo quiero comer. Ok, no. Sí, está haciendo súper bonita. Es que está muy duro. ¿Saben qué? Ya lo voy a ver con la mano, no me importa. Se siente súper padre. Súper rosa iba a decir. Como estoy viendo todo el color rosa. Dije, se siente súper rosa. Huele raro. Huele a pintura. Es que esta es pintura, la que estoy usando ahorita es pintura acrílica y es como... ¡Mira! Esto fue padre. Ok, creo que la voy a echar ya al vaso. Nomás tengo que revolver tantito porque... Yay. Hay que revolverlo como más porque está como muy... no sé si me explico, está como... algo así, ustedes me entienden, ¿no? Ay. ¿Qué sea? Voy a amasarlo tantito y a ver cómo queda. Bueno, chicos, ya quedó, así quedó. No se estira mucho porque... bueno. Tampoco está tan mal. Está padre. O sea, como que lo tienes que amasar porque como que estaba muy telarañoso y así. Ahora vamos a ponerle el vaso. Espero que se alcance. Me encantan las manos rosas. Oh my god, está hermoso. Ay. Miren todo eso. Ahora creo que ya está. No le voy a pasar aquí una servilletita porque se marchó. Ve, ahorita vengo. Pensé que me iba a faltar, te lo juro. O sea, en serio, se los juro, pensé que me iba a faltar porque era como que mucho. Y no. O sea, no. Así que, pero sí, quedó padre. O sea, quedó, o sea, casi ya para hacer. Ahí está. Miren. Oh, te quedó algo aquí. Pero en serio está... Valió la pena. Sí, ahora vamos a ponerle la espuma de afeitar, que va a ser como la crema batida. Espero que me salga bien todo el este. A ver. Ay, no. Me está saliendo horrible. Oh my gosh. No sé qué estoy haciendo. Algo así, ¿no? No. Esto parece crema batida. Díganme, ¿esto parece crema batida? Bueno, ahora llegó el momento de ponerle como las chispititas. Ay, que no, lo tengo que hacer con algo porque... O sea, no, aquí está el slime mezclado, pero le voy a poner como el que aquí con este. Porque imagínate que salga así. Ay, no sale. No. Esto es un fake. Bueno, aquí está bonito. Uy. No, esto parece chispitas, parece algo... Ay, ¿saben qué? Lo voy a hacer así, miren. Oh my gosh. No. Pobre carita. Me estoy manchando toda, en serio. O sea, lo hice por ustedes.
Oh my gosh. No, mi carita. Y es una estampa, así que no es de que sticker. Bueno, sticker y estampa es casi lo mismo. Pero, o sea, no. O sea, si lo lavo el vaso, bueno, lo tendré que lavar a fuerzas. Pero, o sea, si lo tengo que lavar, es como se va a caer el pegamento, ¿no? Yo digo, no sé. Y no algo así, ¿no? Se limpia más o menos. Quedó la Snap Aqua. ¿Ahora dónde está? Oh my god, no está Starbucks. A ver, papete del Starbucks. Aquí está su bebida. ¿No se les antoja así como si fuera de verdad? O sea, a pesar de que me manché todos mis muebles. O sea, miren. Mírenlo. Tengo que quitar esto ya, así que me despido ahora mismo. Espero que les haya gustado. Si quieren otro video de slime para hacer el cupcake, que pues no sé, más o menos, porque aunque lo voy a hacer muy próximamente porque no tengo slime. Bueno, a pesar, o puedo usar uno rosado ya que tenga, pero no sé si se pueda poner. No sé si se pueda poner otra vez el color, pero bueno, espero. A mí nos quedó esta lindura. Está súper padre, ¿no? O sea, ya. O sea, ganas como. O sea, está súper padre. Ok, me manchó mi estampa, pero por esto lo hice. Sí, o sea, no pensé que nunca iba a hacer esto. Pero bueno, espero que les haya gustado. Si es así, denle like. Muchos besos. Suscríbete aquí abajito si no lo has hecho. Y valió la pena. Ahora voy a limpiar esto ya porque si no se quita. Oh my gosh. Bueno, bye. Les quiero. Me eché los labios. ¡Ay! Estoy súper orgullosa. Oh my god, yo duro 17 minutos. Voy a llegar toda embarrada. Tengo que ir para bañarme.